Ukraine here is not working at home now. So the box we've got to the time, I will really be doing the Bahula, I will really be telling you. So the box we've been doing the time, you are moving in and playing the old school, you will be in and answering the last trip. So the whole group speak, the whole block, we are along the whole block, here to get the whole block. So the whole box, then the one block, I will be the whole block, and say this is the ja näinpä hei kuulkaa se vielä tulokset, jossa siis saapujen mukaan nuorempi vähintään 50 ja vanhempi vähintään 55. Näillä tuota ikäryhmillä mennään ja hitaasta englantilaisesta nousista aloitetaan palkkaa yhden. Paikoille, jos on vedetty
Thank you.